Un tardi nos kere yama tur vidente oyentenan di Solucion TV. Contento un bia mas awe tardi cu boso por ta sintonisando Solucion TV den e programa Dialogo Universal. Di manera semper nos tin un invitado special hunto cu nos y awe tardi un bia mas nos tin nos ruman Melvin Saintje kende ta acompaña nos den e programa Dialogo Universal. Presentá pa boso sirbidó mi persona, Eduard Yanga i tambe huntu ku nos invitado spesial Melvin Saintje i tambe Edmond Isidoro Boisi den e parti di kamara i tambe pantaya. Nos ta hopi kontentu awe tardi un bia mas ku boso ta sintonisando. I nos a intitulá e e programa djawe tardi Ta Tempu di Prepará pa Por Ta Kla pa Kontra ku Dios. Dus nos ta apresiá pa boso ta sintonisá i manera semper nos ta kuminsá ku un palabra di orashon i semper nos ta duna e invitado spesial e privilegio pa e por abri ku un orashon pa nos. Danki mi ruman Yanga, semper bai un placer di ta den bo programa. Amen. Pasobra en berdad nos ta haci nos maximo esfuerzo pa trece e berdad pa otronan pa asina cu nan tambe por tin participacion den e naturalesa divino. Amen. Nos ta reza, Señor Dios Tata, abo cu ta mora den e santuario celestial, santifica y bendiciona bo ta pa semper. Y ta mediante bo Yu, Cristo Jesus, bo servidornan cu gozo, Ta bin bo dilanti, Señor, pa en berdad nos por trece tur locual cu nos a papia cu bo, Señor, den e secrecia di nos curazon, pa asina nos tambe por tin e conseho secretonan cu bo a duna na Amos tambe, cu bo por dun'é na nos tambe pa nos por compartié pa cu esunnan cu tur cu nan curazon ta incliná na bo. Bendicioná cada un cu ta scucha, Señor, yena nan cu e Kapasidat di komprondé i di praktiká e palabranan. Miéntras tantu ruman Boise yanga komo mi persona, Señor, laga nos, bo laga bo Santu Espíritu, Señor, rekordá tur e lokualnan ku nos a kombersá ku bo p'asina, Señor, tur lokual ku nos trese awe por ta den armonia ku bo palabra, Señor. Nos ta pidi bo ku bo bendishon. Por ta ku karibi kada un di nos, i asina ku Señor nos ku goso nos por kompartí e pidanan ku bo duna nos pa tur esnan ku ta na kas ku ta skucha. Keda ku nos, nos ta pidi gradisí den nòmber di bo Yu, Kristu Hesus. Amen, amen. Masha masha danki ruman Melvin. Manera semper mi ta hopi kontentu tin be ku mi ta kompartí ku Melvin pasobra mi a bisa hopi be Ku nos ta amigu fe na Yòn, anto nos a bira ruman den Kristu tambe. Amen. Amen. Hopi kontentu ku nos por ta huntu den e programa. Awe tardi nos a intitulá e programa Ta Tempu di Prepará pa Por Ta Kla pa Kontra ku Dios. Amen. Dikon prepará pa ta kla pa kontra ku Dios? Laga nos wak kiko Dios den su mes palabra ta bisa den e buki di Amos. Capítulo 4, versículo 12. P'esei asina lo mi hasi ku bo, o Israel, pasobra mi ta bai hasi esaki ku bo. Prepará pa kontra ku bo Dios, o Israel. Pero kaminda tin Israel aki, bo ta abo su nòmber ku ta mira ku bo ke kontra ku Dios. Pasobra tur loke ta sosodiendo, akontesimientonan ta bisa ku no a sobra muchu tempu mas pa por bai kontra ku Dios. Pues, laga nos lesa kiko Dios mes ta bisa di e tempu. Revelashon dies, versíkulo sinku te ku shete ta bisa, I e angel ku mi a mira pará riba laman i riba tera a lanta su man drechi na shelu, i el a hura pa esun ku ta biba pa semper i semper, kende a krea shelu i e kosnan ku tin den dje, tera i e kosnan ku tin den dje, laman. I e kosnan ku tin den dje. ku lo no tin tardansa mas. Ma den e dianan di e bos di e di shete angel, ora ku e ta kla pa toka, e misterio di Dios lo ta kumplí. Amen. Manera el a anunsiá na su sirbidornan, e profetanan. Ke men vidente oyentenan, Dios ta bisando nos bon kla ku mira tur e akontesimientonan pasobra ta tempu pa nos por ta prepará i kla pa kontra ku nos Dios, pa loke ta Dios a revelá na su sirbidornan, e profetanan, i loke Hesus mes tambe a profetisá ora e tabata na tera, den Mateo bintikuater, versíkulo 33 te ku 36. Asina ei boso tambe, ora boso mira tur e kosnan aki, sabi ku e ta serka, e ta dilanti porta. Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa boso ku e generashon aki lo no pasa promé ku tur e kosnan aki tuma lugá. Shelu i tera lo pasa, mi palabranan Lo no pasa. Ma e dia i e ora ningun hende no sa, ni e angelnan di shelu tampoko, ni e Yu, sino e Tata so. Dus ta bisa ku e dia i ora ningun hende sa. Ta bèrdat ku dia i ora ningun hende sa e dia presis, e ora presis, ningun hende sa. Sin embargo, Dios no ta hasi nada si sin revel'é na su sirbidornan, e profetanan. Esei ta e mes a bisa ke men e ke spesifiká ku bo no sa sigur ku ta tal dia ni tal ora. Seguramente Señor Dios no ta hasi nada sin ke revel'é su konsehonan sekreto na su sirbidornan, e profetanan. Te akinan, esaki ta e introdukshon, Melvin, i tambe pa evidente oyentenan. Kiba Dios ta bisa e dia i ora niun hende sa, sinembargo, E ta keda sin revelá si na su profetanan, su sirbidornan. No. Dios, e honor haltu ku Dios ta konsedé na su profeta, su sirbidornan i tambe na e fielnan, ta wòrdu manifestá dor di e echo ku Dios ta depositá den su propio konseho sekreto. Amèn. Pa esakinan, e mente e ta depositá e sabiduria, e konosementu òf su konseho sekreto den su profeta, sirbidornan i fielnan, pa nan por amonestá su pueblo promé ku e deramá e kastigunan. Di akuerdo ku Huan diestres versíkulo diesnuebe i dieskuater versíkulo bintinuebe tambe ta bisa nos, es desir, Dios Ku antisipashon ta buta nos na altura dje futuro susesonan promé ku nan sosodé. Amèn. Anto dje manera ei Dios ta manifestá su miserikòrdia dor ku dor di no deramá su kastigunan riba e sernan humano sin ku primeramente e ta spièrta nos, sea pa medio di su profeta, sirbidó òf fielnan. Ke men di ku otro palabra, Dios ta predesí e maldat ku lo bin ku e speransa ku nos lo no fors'é pa e mes infligí e kos ei riba nos, manera a sosodé ku Faraon, manera tambe a sosodé den e segundo binida di Kristu tambe. Ku lo bai sosodé den e segundo binida ku Faraon ku e plaganan na Egipto, Ku e destrukshon di Jerusalèm ku e romanonan, tur eseinan a wòrdu bisá promé ku nan sosodé. Amèn. Anto asina tambe lo sosodé den nos dianan promé ku e destrukshon final dje mundu, kousá dor dje segundo binida di Kristu. Ke mende ya Dios, atraves di su Palabra, atraves di su servidornan, manera nos tambe, Dios ta instruí ampliamente pa medio dje profesianan di su Palabra. Anto ora nos ta wak vidente oyentenan i tambe Melvin e acontecimientonan cu ta sosode riba mundu ta mustra nos bon cla. ku e akontesimentunan si ta un señal ku e ta bai bini pronto. E dia eksakto i e ora eksakto no ta definí, pero el a revelá na su sirbidor den e buki di Daniel nuebe bintikuater te ku bintishete, kual nos ta mira aki riba nan. Riba e pantaya, 70 siman a wòrdu stipulá pa bo pueblo. Kaminda kinan e ta papia ku Daniel di Daniel su pueblo, esta Israel, ku e siudat santu pa terminá transgreshon, pa pone un fin na piká. Kemen, Hesus ke buta un fin na piká. Anto pa hasi ekspiashon pa inikidat, pa trese hustisia eterno i pa seya e vishon i e profesia i pa ungi e lugá santísimo. Ke men, den e nuebe bintikuater aki e ta papia di henter e suseso ku ta bai kuminsá te pa yega na dje. Pasobra na bintisinku e ta bisa, Sabi anto i komprondé ku for di momentu ku e Òrdu wòrdu duna pa restourá i rekonstruí Jerusalèm, kual bo ta mira akinan aki, ta na aña 457 promé ku Kristu. Anto e ta bisa e òrdu lo wòrdu duna pa restourá i rekonstruí Jerusalèm te Mesias, e prens, lo tin shete siman promé. Esei shete siman aki ta e shete siman ku e e rekonstrukshon ta tuma lugá, kual ta 49 aña, ya. Promé, anto despues ta bisa 62 siman mas. Anto e lo wòrdu traha atrobe ku kaya roi den tempu di angustia. Esei ta trabou ku mester a sosodé. Anto despues di e 62 siman, E Mesias lo wòrdu kòrtá i kitá afó, i lo no tin nada, i e pueblo i e prens ku lo bini lo destruí e stat i e santuario. Esaki tambe nos a papia di e aña 70 despues di Kristu. I su fin lo bin ku deluvio, te na fin lo tin guera, desolashon lo determiná i lo hasi un aliansa firme ku hopi hende pa un siman, ke men un siman promé ku te 49 aña, despues 62 siman, ta keda nèt un siman. Anto den e siman ei e lo pone un fin na sakrifisio, ofrenda, etsetera. Kiko henter e profesia aki ke bisa? Ku Dios ta deskribí e tempu for di ai 457 ora e òrdu a wòrdu duná te na komienso di Kristu su boutismo. Nos ta mira el aki riba nan? Ke men di e ta yega nèt Na kuminsamentu di ai 27, kaminda Hesus ta tuma e desishon di kuminsá su ministerio riba tera. Amen. Esaki ta e promé parti. Ke na mi les'é, anto Melvin ta komentá un tiki riba dje. Komienso di Kristu su boutismo, kual ta komienso di e tres aña i mei ministerial ku e mester a hasi riba tera. Anto e ora nos ta wak den Mateo 3, versíkulo 13, 16 i 17. E ta bisa, E ora ei Hesus a yega for di Galilea na Jordan serka Juan, pa e wòrdu boutisá dor di dje. I despues di a wòrdu boutisá, Hesus a sali mesora for di awa, i ata, e shelunan a wòrdu abrí, i el a mira e Spiritu di Dios baha manera un paloma i a keda riba dje. I ata, un bos for di shelunan bisando, Esaki ta mi Yu stimá, den kende mi tin goso. E tempu ku el a hasi esaki a kuminsá su ministerio, di akuerdo ku Lukas 3, 23, Hesus tabata tin mas òf ménos 30 aña, siendo supuestamente yu hòmber di Hosé, yu hòmber di Eli. Dus na aña 27 Hesus a prome despues di Cristo, años Domini, Hesus ta bautisá i den e tres aña i mei, despues di tres aña i mei, na aña 31, Hesus ta hasi e pakto riba e krus ku henter humanidat muriendo pa henter humanidat. Amen. Mi ke pa bo komentá no un tiki. Mi ta kuminsá un tiki promé kaminda bo buta e plachi di e profesia di Daniel ei. Amen. Ke bende a partir dje e dekreto di Artajerjes ei, ku no, sí, ku nos por resa e koi nos ta hañ'é den Esdras kapítulo shete, versíkulo un te ku 26 e ta papia di nos dje dekreto ei, E koi a a tuma lugá na herfst, sètèmber, òktober na aña 456 promé ku Kristu. Amèn. Dios a duna e estado hudiu kompleto outonomia pa restourá i edifiká Jerusalèm despues dje regreso di Esdras for di Babilonia. Amèn. Anto bo a menshoná awor e 69 siman ku ta skibí riba nan. Sí. E 60 siman ei ta forma nèt 483 aña. E koi ta yega te na aña 27, e boutismo Amèn. di Hesus ei. Anto nos tin, bo tin e 70 siman tambe ei riba ku ta forma 490 aña. Sí. Esei tabata espesialmente dediká pa e hudiunan P'e pueblo so. P'e pueblo, respekto nan papel komo pueblo skohí. Ya. Oke? Anto, segun e deklarashon di Daniel nuebe 26 ku bo tambe papia di dje, e Mesía, nan a kere ku e Mesía ta aparesé komo un glorioso vensedor i emansipedor, sino no, el a muri Un forma violento tambe, anto el a birando e ora e antitipo dje sacrificionan cu tabata tuma lugar den santuario terenal aki. Amen. Ok? Anto e parti bo mi ta laga e teinan pa mi dis comenta un tiki mas riba e caminda bo a papia di Mateo tres, 13 cu 16 cu Lucas tambe. Sí. Einan nos ta bole haña herfst. Konfirmashon trobe. Exactamente, paso nos ta bole bai kai den herfst, september, oktober. Juist. Eidena nos ta haña tres fecha importante ta tuma lugar. Rosh Hana, ku ta e fiesta di e trompetnan. Ok. Cristo, den Cristo nan tur haña kumplimentu. E Rosh Hana ei ta Cristo ta anunsiá ku e ora dje huisio a kuminsá. Amen. Revelashon 14, 7. Esun di Yom Kippur ta dia di ekspiashon ku la kuminsá e obra di huisio na final dje profesia largu ku nos a papia di djei na òktober tambe 1844. Wantei nan Melvin dikon? Pasobra mi ke pa bo papia bek un tiki mas mas atras. Sí. Pasobra awor aki mi ke pa evidente oyentenan komprondé ku Dios ta mustra nos promé e profesia ku ta yega te na Kristu. Te na Kristu. Ya? Sí. Dus, fe di aña 457 Sí. te yega na Kristu, te na e morto di Kristu i tambe te na e 490 ku ta kumplimentu na aña 34 di e pueblo hudiu. Net loke bo a splika. Sí. E pida otro ei, mi mi ke pa bo trese despues pasobra Oké. mi ke pa e videntenan i oyentenan komprondé ku tòg Dios ta mustra dos parti. Anto awor aki nos ta bai den e di dos parti kual ta Revelashon unu versíkulo unu te ku tres i tambe Revelashon unu, 19 i 20. Ok. Pasobra akinan ya e parti di Hesus promé a pasa, anto awor nos ta mira ku Hesus ta bin bèk un ratu pa bin revelá Juan awor. Juan awor. Ok. Ya. El a, el a, el a duna angel Gabriel e opdracht pa Daniel pa splik'é e parti ku e no a komprondé ku nos a splika awor ei. Amen. Anto awor ku el a kaba esei, a pasa mei siglo. El a mand'é ora pa Juan. El a mand'é. Danki, danki Melvin. Dus, e ora nos ta wak Juan riba isla Patmos na aña 95 a años Domini, ku ta kual ta despues di Kristu, e revelashon ta bini den Revelashon unu, unu te ku tres. E ta bisa e revelashon di JesuCristu ku Dios a dun'é pa mustra su sirbidornan. E kosnan ku mester sosodé pronto. Nos a kuminsá ku e ta revelá su sirbidornan, e profetanan. Amen. Atrobe ta bolbe bisa mesun kos. Anto el a manda esaki i a komunik'é pa medio di su angel, manera bo a bisa ora e Melvin, angel Gabriel, na su sirbidor, Juan, kende a duna testimonio di e Palabra di Dios i testimonio di Jesucristo, esta, tur loke ku el a mira. Bendishoná esun ku lesa i esnan ku tende e palabranan di e profesia i ku paga atenshon na e kosnan ku ta pará skirbí den dje, pasobra e tempu ta serka. Nos ta bole yega e mesun kaminda ku nos a habri kuné, ku no tin muchu tempu. Aki nan ta bisa e tempu ta serka. Exactamente, en berdad nos mira locual cu bo a caba resa y en berdad Nos ta mira ku Dios a papia e biachi atraves di Jesucristo. Amen. Ke men di, na kende nos ta pertenesé dor di kreashon i redenshon. Ke men di, Cristo ta e depositario di Dios Tata ku tin tur bèrdat den dje. Amen. Anto el a mand'é ke bèrdat pa e último dianan, anto pa e mustra E revelador Juan ku tin ku revel'é na nos tur loke pronto mester sosodé, asina ku nos por tin un konosementu di loke nos mester spera den e esenanan final dje historia di e tera aki. E mendi un ta por nada ku Kristu mes a bai ora el a Juan a bira den Revelashon unu mes ta bira el a mira e e parti di Kristu ku lo bin serka dje, ke men no ta por nada. Ke men di e buki, e buki di Revelashon aki ta revelá mundu loke tabata, loke ta bin, loke ta, anto loke ta bin. E ta un instrukshon pa tur esnan ku ku alkansá e fin ku nos ta bibando aki. Anto e mes ku mester wòrdu studiá ku temor i reverensia i ku orashon, Pa asina e nos ku ta bibando den e tempunan aki por ta librá di e teorianan falsu di e hopi manera Cristo mes a pronostiká ku den e tempu aki hopi anticristo lo lanta. Anto el a manda e bèrdat, bèrdat mes, Pa via di Juan, pa nos por tine, pa nos no wòrdu engañá. Pablo tambe ta bisa nos esei. Anto loke el a hasi, el a, el a, ora el a kaba bisa ku e tempu ta seka, el a revelá na Juan awor su iglesia, komienso di su iglesia te na fin di su iglesia. Esei nos ta hañ'el den Revelashon unu, diesnuebe i binti, ta bisa, Skirbi anto e kosnan ku bo a mira, E kosnan ku ta i e kosnan ku lo tuma lugá despues di e kosnan aki. Manera bo a bis'é, Malvin, pa loke ta e misterio di e shete streanan ku bo a mira den mi man drechi, esaki ta Revelashon unu, dies i diesun, pasobra tabata riba un dia di Señor tambe ku Juan a haña, kual ta riba un dia sabat. Amen. El a haña e revelashon. Anto, Juan a mira e streanan den su man, etsetera. Anto, kinan e ta splika nan? E ta bisa, Pa loke ta e misterio dje shete streanan ku bo a mira den mi man drechi, e shete kandelanan di oro, e shete streanan ta e angelnan, i e shete iglesianan. Amen. I e shete kandelanan ta e shete iglesianan. Amen. Ta shete periodo di iglesia di Cristo ku ku e iglesia di Cristo lo pasa den a traves di historia for di e iglesia Efesio, manera bo si ta buta kinan aki, te na e di shete iglesia Laodicea. Kaba Dios a revelá bo e di dos parti. Promé el a revelá na Daniel pa medio di Gabriel te na su na su komienso di su ministerio, su morto, anto su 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 morto na sakrifisio, etsetera. Ok. Akinan e ta mustra bo. El a resusitá subi na shelu, anto ta mustra ku su iglesia ta bai wòrdu partí den shete periodo di tempu. For di iglesia Efesio te na Laodisea. Kontentu ku bo si ta but'é riba nan, ya hendenan ta mir'é bon kla, kual nos ta bibando komo e último generashon di iglesia. Ora nos a kuminsá nos a lesa ku e generashon aki lo no pasa. Sí. Hesus a bisa. Hesus a bisa. Sin tur kos wòrdu kumplí. Anto akinan bo ta mira ku nos ta bibando komo e último generashon di e iglesia último, e di shete, ku ta e iglesia Laodisea, ku ta nifiká un pueblo husgá. Dikon un pueblo husgá? Nos ta wak ku den Daniel el a bisa ku l'e santifiká e purifiká e santuario. Melvin, ku bo kier a papia, p'esei mi a bisa awo, te awo bo ta bin ku e ideanan. Dikon? Pasobra Revelashon dieskuater seis i Daniel ocho diestres i dieskuater ta splik'el pa nos bo wak ku nos a yega na nos generashon. I mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, kende, kende tabata tin un evangelio eterno pa prediká na esnan ku ta biba riba tera i na tur nashon, tribu, lenga i pueblo. Bisando na bos altu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega. Adorá Esun ku a traha shelu i tera, laman i fuentenan di awa. Pa nos por komprondé esaki, bo tin bai bèk na Daniel. Amen. P'esei, Daniel ku ku Revelashon ta dos buki ku bo tin keda laga nan kore ku otro, paralèl ku otro. I bo por bisa práktikamente e dos bukinan ei ta forma unu. Amen. Anto e ora ei Daniel ocho diestres dieskuater bisa, E ora ei mi a tende un santu ta papia. Un otro santu ta bisa esun ku tabata papia, Kuantu tempu e vishon di e sakrifisio di tur dia lo dura, miéntras ku e transgreshon ta kousa horor, pa permití pa tantu e lugá santu komo e ehérsito wòrdu trapá? El a bisa mi, Doshen, 2300 anochi i meinta. E ora ei e lugá santu Lo bai wòrdu purifiká. Atel aki, bo si ta but'é bon kla atrobe. Fe ai 457 ku 2300 ai nos ta yega te na 1844 ku ta despues di Kristu. Pa nos por komprondé ora e bisa nochi i meinta ku ta referí na un dia. Pasobra Genesis ta bisa tabata tardi i tabata meinta un promé dia bai. Esei ta Genesis un sinku. Pero pa bo por komprondé e 2300 dia profétikamente, bo mester bai na Número 14, 34 i Ezekiel kuater, seis ku ta bisa, Konforme e kantidat di dia ku boso a spioná e tera, esta, 40 dia, boso lo karga boso inikidat 40 aña. Esaki ta loke ku e pueblo pasa Den den desierto. Sí, pasobra nan a haña un opdracht di Señor ei, anto nan no kera en bèrdat ta dos so a ta fiel a papia bèrdat ku en bèrdat nan por okupá e ke e otronan no kera drenta den mes ke men Ke nan pa regla nan mester a drenta den 40 dia. Awor nan a hañ'é awor el a hañ'é 40 aña den desierto. Desde esei a bira símbolo di ku nos ta bisa profétikamente. Ora e kumpli, boso lo karga e inikidat di kas di Huda, etsetera. Akinan ta bon pa bo komentá loke bo a. E buki, manera nos a bisa, e buki di Daniel i Revelashon ta unu. Nos a kuminsá bisa promé Dios a manda Gabriel pa pa Daniel pa e por splika e parti ku e no a komprondé. E parti ku no a komprondé ta sinta nèt den e 70 simannan. Pero e ta relashoná ku e 70 añanan ku Jeremias a predisí, ta lokual ku ta tene Daniel preokupá. Anto e ora ei Daniel no por a haña e relashon entre e 70 aña di Jerusalèm ku e 70 simana aki. Anto el a manda e angel Gabriel bin splik'é. Anto e ora ei lo mester a transkurí, wak. Den e e e e e profesia di 2300 añanan aki, Daniel no por a komprendé e relashon entre 70 aña di koutiverio predisí dor di Jeremia i e 70 simannan aki. Ku lo mester a transkurí, e 70 simannan mester a transkurí promé ku Kristu a inisiá su ministerio selestial. Juist. Ke Esei men ta 70 aña. Sí. Ke men di e añanan ei mester a pasa pa Kristu por a kuminsá investigá e huisio, kaminda e ta tur hende ta pasa dor di huisio kuminsando for di esunnan ku Adamnan i ku la muri bin abou. Anto tambe e parti di ekspiashon. Oke, esei ta e dos tareanan ku ta wòrdu duná den e e parti ei. Ke ben di purifikashon di e santuario, anto ke huisio. Despues di a manda Gabriel serka Daniel, el a manda Kristu awor na Juan pa entreg'é bèrdatnan ku lo mustra kiko pronto lo mester sosodé. Ora nos Dani lesa tòg Melvin pa evidente oyentenan kompondé ku Daniel ocho diesinku kaminda bo ta bisa ku el a manda Gabriel ei, dis pa evidente oyentenan sa. Versíkulo diesinku te ku dieshete i tambe bintiseis, e ta bisa, I a sosodé ku ora ami, Daniel, a mira e vishon, mi a purba di komprondé esaki, i mira, tabata tin un persona pará mi dilanti ku tabata parse un hòmber, i mi a tende bos di un hòmber meimei di e orianan di Ulai, i el a grita bisa, Gabriel, hasi e hòmber aki komprondé e vishon. El a hala serka mi, kaminda mi tabata pará, i ora ku el a bin, mi a haña miedu i a tira mi kurpa abou ku mi kara te na suela. Ma el a bisa mi, Yu di hende, komprondé ku e vishon tin di hasi ku e tempu di fin. Anto, anto, nos mester por komprondé ku no ta driba Daniel su mes, sino ta revelá. Dios a manda Gabriel bai revel'é ku e koi tin ta makan ku e tempu di fin, e tempu kaminda nos ta biba. Exactamente, anto ta einan e ora ei e parti di Juan a bin aden. Pasobra lokual ku Hesus, na kuminsamentu nos a menshoná Revelashon dies, kapítulo dies, kaminda e angel ta para ku e pia riba e Riba tera tera i anto e riba ta lamá. krusa, Sí. einana nos ta haña ku e revelashon ku Kristu mes a duna Juan pa e tempu di fin. Anto einan ta wòrdu revelá tambe lokual ku den buki di Daniel a wòrdu seyá ku no por a wòrdu komprondé. El a bin bèk einan, anto Kristu ta duna Juan e koi pa medio di e buki chikí. Amen. Bo want'é, Melvin. Laga nos bai, laga nos bai den un pousa ora Oké. ku ora nos bin bèk, pasobra mi ke lesa tòg Daniel 12, 4 i tambe 12, 9. Anto e ora ei nos ta sigui komentá einan. Vidente oyentenan kontentu ku boso a por ta sintonisá. Nos ta bai den un pousa i dis nos ta bèk den boso programa Diálogo Universal. Come y nos ta cushiné pa bo. Cu un experiencia amplio di mas cu 22 aña trahando como koki na hospital. Ring of app na seis ocho dies sinku binti ocho of seis seis 81 356 of 86 82 962 of 523 88 34. Oktober special? No no no! Super special! Un dieta balansa! Garlic salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente 10 florin. Hasi bo bestelling prome cu djasabra y nos lo entregue na bo. Na comienso, bo laxante natural ta cla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis òf ochenta i seis ochenta i dos nuebe seis dos òf sinku binti tres ochenta i ocho trinta i kuater. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplimentunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel. na sinku binti ocho seis ocho sero kuater òf email nos na kbsnatural at hotmail dòt kòm. Sentro di Guia i Bida Saludabel t'e solushon pa bo problema di salú. Stop di kibra bo kabes ku printmentu, ku printer, ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat, Vestra, online printing and more. Afir, atri, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda. Tambe ta posibel pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos of app nos sinku bintitres, nobenta shete kuarenta i tres. Delivery tambe ta posibel. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app seis seis kuarenta i tres sinku seis tres. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Nos ta bèk den boso programa Diálogo Universal. Manera nos a titulá e E sermon di e programa djawe tardi ta tempu di prepará pa por ta kla pa kontra ku Dios. Di manera semper nos ta bisa bo ku bo por si bo tin un negoshi chikí bo ke pa bo propaganda pasa den e programa Diálogo Universal bo por yama e number seis nobenta i kuater ochenta i sinku sero dos òf si bo ke Kuater òf sinku dje programanan riba un stek. Tambe bo por yama seis nobenta i kuater ochenta i sinku sero dos. Anto di mes di un sosten chikitu pa ku e programa por sigui su rumbo. Anto esei ta e informashon ku nos ke na bo. Pero nos a keda tambe ku Daniel no tabata komprondé e vishon. Anto Dios a manda Gabriel pa mustr'el pa yega te n'e tempu di fin. Anto e ora ei mi ta bai den Daniel kapítulo diesdos, versíkulo kuater. Ma pa loke ta bo, Daniel, tene e palabranan aki skondí. Kimen ora, ora Gabriel a revel'é, Ei mes Dios di kuné tende, tene e koleg skondí, seya e buki te na tempu di fin. Hopi hende lo kore pariba pabou, konosementu lo oumentá, etsetera. Versíkulo nuebe ta bisa, I el a bisa, Sigui bo kaminda, Daniel. Pasobra e palabranan aki ta keda skondí i seyá te na e tempu di fin. Kier men ku e tempu di fin a kuminsá ku revelashon di e 2300 dianan, kual ta e 2300 añanan, manera Boyce ta bisa akinan, ku predikashon di evangelio a wòrdu kuminsá prediká rònt mundu, komo si fuera ku Hesus lo a bai bini pa pa kaba ku piká. Pero Hesus ta tin un trabou mas pa hasi. Vidente oyente, mi ta kere Melvin ta bai komentá. Sí, sí, e e pida trabou ei den Revelashon dies el a duna ku Ainda no ta e fin. Tin ku bolbe wòrdu prediká. Profesianan tin ku wòrdu kumplí den e buki chikí ku el a duna. A Revelashon dies djesun. Dies djesun. Anto einan e revelashonnan a kuminsá bin en bèrdat ku otronan. Mira, Dios ta maravioso. Daniel riba su instrukshon pa sera i seya parti di su profesia ku ta referí na e último dia, te ora ku mediante un estudio diligente dje bukinan di Daniel i Revelashon, konosimiento i importansia di nan kontenido por oumentá. Amen. Daniel 12, kuater. Anto Juan a risibí instrukshon spesífikamente pa no seya e palabranan di e revelashon di Hesus, pasobra tempu ta serka. Revelashon 22 dies ta bisa nos. Pero kiko pasa tambe den e mesun kapítulo di Revelashon dies ei? Un lus divino a wòrdu duná na Juan. Oke? Nos ta mira ku ora ku Kristu abri e buki seyá, Revelashon dies versíkulo un ku dos, Konosementu dje bèrdatnan kontené den e profesianan di Daniel i Revelashon a oumentá na final di siglo diesnuebe, diesocho i kuminsamentu di siglo diesnuebe na vários lugá di mundu. José Wolff, Manuel Lacunza, Guillermo Miller huntu ku otro studiantenan di profesia, nos ta mira ku e bukinan di Revelashon i Daniel A plama pasobra hende haña konosementu ku e segunda binida di Kristu ta serka. Anto einan e koe a plama rònt mundu. Anto einan tambe a lanta e konvikshon di e di Guillermo Miller ku e otronan a fungi komo e forsa pa impulsá tambe e movimiento mundial di Adventista. Amen. Pa prediká e último mensahe pa e último tempunan ku ta e mensahe di e tres angelnan. Hopi bon. Dus, dus, vidente oyentenan, loke Melvin ta splika ta ku Guillermo Miller eigenlijk no tabata ni, ni un religioso na, afiliá na un iglesia, sino su famianan tabata baptista. Pero e Dios a revelá, ta p'esei tin be no, Dios ta hasi cosa ku hende ta komprendé. Meskos ku restaurashon di e tèmpel, Dios a usa Siro di Medo-Persia pa otorgá nan tur kos pa bai restorá e tèmpel. Kiba hopi be, rumannan, e hende ku dediká su mes na buska El a pasá. yama Siro asta su infi. Amèn. Sí. Esnan ku buska pasá ta haña. Anto ki ta Amèn. pasa? Guillermo Miller, ku a komprondé e profesia di 2300 dia òf 2300 aña Aña. komo binida di Hesus pa purifikashon di tera for di piká, kual el a fecha asta 22 di òktober, basá riba e fiesta di Tabernakel, Melvin, e fiesta ku bo a bisa e ora ei. Sí, sí, ku ta tuma e tres fiestanan ku ta tuma lugá nèt met den mesun tempu ku Kristu haña su boutismo ei, ta esun di Fiesta di e Trompètnan, kaminda nos ta mira ku ta anunsiá e regreso di Hesukristu na tera komo Rei. Juist. Trompèt ta simbolisá proklamashon di su reinado. Anto nos ta haña Yom Kippur tambe ku ta e parti ke ta ehekutá den di dos fase den e santuario selestial, ku ta ekspiashon, ta haña kumplimentu den Kristu tambe ora inisiá e purifikashon dje santuario selestial. Amèn. Oke, esei ta konforme profesia di Daniel ocho dieskuater. Sí. Anto esun último ta e fiesta di Shakot, nan ta yam'é, Sí. ta, ta, di tabernakelnan. Di tabernakel. E ta bin biba meimei di nos, Revelashon 21 versíkulo tres. Amèn, aleluya. Ke ben, nos ta mira e ora ei ku E ta bisa den den Levítiko bintitres, trinta i kuater, Papia na e yunan di Israel, bisando, E di diesinku dia di e di shete luna aki ta e fiesta di tabernakelnan Sukot, manera bo bisa, shete dia largu. Anto e ora ei e ta kuminsá diesinku bai kaba na bintidos. Anto e ora ei Guillermo di, No, ta Hesus ta bai bin. Anto manera Melvin a splik'é, Yom Kippur, expiacion, huicio investigador cu a cuminsa diesocho cuarenta i kuater, te esey a cuminsa enanan, pero Guillermo Miller a mir'é un tiki mas leu. Pero kiko pasa? Dios no ta laga mundu confundí. El a manda nan bay wak den e buki di Hebreo, capitulo nuebe. Versíkulo unu te ki tres i tambe binti kuater ta bisa, Awor e tempu promé e aliansa tabata tin reglanan di adorashon divino, un santuario terenal, manera Moises ta mustr'el e akinan. Pasobra tabata tin un tabernakel prepará, e parti promé den kual tabata tin e kandela, e mesa, e pan di presensia, esaki ta wòrdu yamá lugá santu. I tras di e di dos velo tabata tin un tabernakel ku ta wòrdu yamá Santísimo. Pasobra Kristu, versíkulo 24, no a drenta den un lugá santu traha ku man, djis un kopia di esun berdadero, ma den shelu mes. Awor pa paresé den e presensia di Dios pa nos. Alarma zonando pafó i paden di iglesia. Ki ora nos ta prepará i ta kla pa kontra ku nos Dios? Melvin i vidente oyentenan. Nos ta mira ku en bèrdat e parti terenal ku tabata komo un tipo di e antitipo di e berdadero santuario den shelu, Kristu a mustra nos no ku e lei i e saserdosio di levítikonan tabata imperfekto. Oké? Anto esei ta señalá ku mester a bin un Salbador Pasobra e lei riba su mes i pa medio di dje no por a perfekshoná nada, Hebreo shete 22 ta bisa nos. Ta p'esei e sistema ki a wòrdu kaduká ora ku Hesukristu a kombertí su mes den nos Sumo Saserdote, manera e Hebreo, segun e òrdu di Melkisedek, a instalá su mes den e santuario pa perfekshoná E berdadero kreyentenan durante ke men di dunando nan bida eterno i bida spiritual na tur esnan ku ta konfia den e sakrifisio ku Kristu a hasi promé ke subi bai e santuario selestial. Dus, vidente oyentenan, alarma ta zodando pafó i paden di iglesia. Dikon mi ta bisa pafó i paden di iglesia Adventista di Shete Dia, ku ta e úniko iglesia ku haña e grasia den e tempu final di konosementu i komprondementu profétiko di e tempu di fin? Ku no tin ningun denominashon kristian ku tin e konosementu ku bo ta haña awe tardi den e programa aki, sino solamente dor di Iglesia Adventista. Anto, dikon mi ta bisa paden ku pafó? Pasobra e akontesimientonan ku Hesus a bisa lo bo mira, ta duna bo di mira ku nos ta e último generashon. Amen, amen. Ke men, tur kos Dios ta mustra. Ke Dios, Iglesia Adventista di Shete Dia ta e úniko iglesia ku por konfirmá pa revelashon di Juan basá riba e shete iglesianan ku nos ta bibando na e último iglesia ku ta e iglesia di Laodisea ku ta nifiká tambe un pueblo husgá. Ke men e ora ei bo ta mira ke ta mará na un kondishon. Na mi dis, bia pasá mi no a lesa Revelashon un dies te ku 13, na mi les'el e ora ku evidentenan komprondé ku e ta bisa asina, Riba e dia di Señor mi tabata den spiritu. I mi a tende mi tras un bos duru manera sonido di trompèt, bisando, Skirbi den un buki loke bo ta mira i manda esaki na e shete iglesianan, pa Efesio, pa Smirna, pa Pergamo, pa Tiatira, pa Sardis, pa Filadelfia i pa Laodisea. 12 ta bisa, I mi a bira mira Bos ku tabata papia ku mi, i ora mi a bira, ta shete kandelá di oro, i meimei dje kandelánan un manera yu di hende, bistí ku un paña ku tabata yega te na su pia, i ku su pechu un faha ku un fa di oro. Esaki ta nos Señor Jesucristo, ku atraves di tur tempu dje iglesia, E tabata meimei dje iglesia. Amen. Ku tur e defektonan atraves di historia ku e iglesia a kontaminá kuné, dor ku e iglesia a kontaminá ku hopi fiesta pagano, hopi ritualnan pagano, pero Sí, Hesus el a, ke nan tu a bai. biba tambe den hopi lugánan pagano tambe, nan a bai Amen. den ousilio den paganismo, ke mende nan a wòrdu kontaminá. Dios, ora Melvin, vidente oyentenan, nos ta sigur ku nos ta bibando awoki den e di shete iglesia, Revelashon 3, versíkulo 14 te ku 16. Skirbi. Ta, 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 ta esei tabata e, e, e plan ku Dios a entregá Kristu p'e bai dun'é na Juan, pa e por revelá e plan di Dios pa e futuro siglonan Te na fin di mundu. Amen. Esei pa Dios a kombertí e ora ei no e persekushon ku nan a buta riba i Juan ei, na el a hasié un medio di grasia. Atraves di dje nos ta haña e salbashon ku nos mester den fin. Amen. I konosementu kompleto di e historia Amen. te den e tempu ku nos ta biba. Anto ta bisa, Mi konosé bo obranan, ku bo no ta ni friu ni kayente. Mara bo tabata friu of kayente. Asina anto, pasobra bo ta lou, ni kayente ni friu, lo mi skupi bo for di mi boka. Akinan trobe Dios ta manda un alarma, un alarma pa esnan ku ta biba den generashon ultimo. Bo mester tuma posishon, si. Sea ku bo ta den un iglesia òf bo ta pafó un iglesia. Bo kondishon spiritual Cristo a sak'é a sak'é sunu sunu i bo di. Amen! Anto si bo mira awendia hopi iglesianan ta profetisá nan ta riku, nan ta mira, anto Dios ta bisa nan boso ta pober miserabel. Si bo sigui lesa versíkulo te diesocho di Revelashon tres. Sí. Sinembargo nos tin un trabou sí. Amen. E trabou ta zonando pafó i paden di iglesia. Revelashon dieskuater, seis i shete. Mi a mira un otro angel ta bula meimei di shelu, kende tabata tin un evangelio eterno pa prediká na tur esnan ku ta biba riba tera, tur nashon, tur tribu, tur lenga, tur pueblo, tur religion, tur rasa, tur kredu. Amen. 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 Pa nan komprondé, el a bisa na bos altu, Teme Dios i dun'é gloria, pasobra e ora di su huisio a yega. Adorá esun ku a traha tur kos, e fuentenan di awa. Dikon? Bai bek atrobe na e mesun Revelashon dies, sinku i shete ku ta pará te riba tera ku riba laman. Sí, Sí, wak, e, e, e pida aki di relashoná ku Revelashon 14, 7 aki. Ah. E di, Teme Dios i dun'é su gloria, pasobra e ora di su huisio a yega. Adorá esun ku a traha. Ta un mensahe ku no, ku ta bisa nos ku Cristo ta bin pa di dos bia ku poder i gloria pa rekor, rekobrá Komo su propiedat tur esnan ku aseptá su sakrifisio ekspiatorio komo preis di reskate, pasobra esei ta e preis ku el a paga. Anto, pa preparashon pa dicho enkuentro ku Kristu, manera Mateo 24, 30 ku 31 ta bisa nos, Kristu a manda e mensahe aki dje tres angelnan, ku ta representá tur esnan ku risibí e bèrdat i ta presentá evangelio na mundu. Nos ta hasiendo esei tambe pa hende por haña sa Kiko ta e último mensahe ku Kristu a duna Juan promé ku e bin buska e pueblo ku ta pertenesé? Anto vidente oyente danki Melvin. Nos ke pa boso a komprondé tambe ku e mensahe di di e promé angel ei a kuminsá fecha socho 44 bin, pero awor aki nos ta na e otro parti. Kaminda ta bisa den Segundo Tesalonicense Exacto. 2, 1 te 4. Exacto. Awor nos ta pidi boso, rumannan, ku bista riba binida di nos Señor Jesucristo Amen. Amen. i di nos reunimentu kuné. Exactamente. Ku, ku eh, Mateo 24, 30 ku 31 ta papia e Amen. reunion. Anto esaki tabata e preokupashon pa e Tesalonicensenan ku a kere ku Kristu ta bin den nan tempu, anto Pablo a bai klara nan kiko mester sosodé promé ku Kristu bin. Amen. Ora e ta bisa, Pa boso no wòrdu moví lié Amen. for di boso manera di pensa òf boso manera di kere, ni bira intrankil pa motibu di un spiritu òf un mensahe òf un karta ku supuestamente a bin di nos, ku ta bisa ku e dia di Señor a yega kaba. No laga niun hende gaña boso di ningun manera, pasobra e dia ei lo no bin promé ku bini un kaimentu for di fe i un hòmber di piká keda manifestá, e yu di perdishon, kende ta oponé i ta alsa su mes riba tur loke ta wòrdu yamá Dios òf obheto di adorashon, asina ku e ta tuma asiento den tèmpel di Dios, proklamando su mes komo Dios, kual e iglesianan di pasado tambe a pasa den apostasia, meskos ku na final di historia. Dikon? Pasobra hopi siñansa i doktrinanan robes a drenta, i na final di historia di Laodisea, Tambe lo tin apostasia. Exactamente. Wak, ta p'esei e ta bisa bo, Adorá esun ku la krea shelu i tera. Amen. Anto e ta bisa bo dikon lokual ku bo kabe resa den den Segundo Tesalonicense dos un te ku kuater. Paso lo lanta hendenan ku lo gaña bo, ku lo papia di Cristo, di anticristo, ke la bin, ke no a bin, i kon e ta bin, ke ta rapta, ke ta kue bo den sekreto, bai Juist. kuné, wak pa no hende gaña bo. Amen. Paso lo bin kaimentu for di fe. E hòmber di piká tambe lo lanta proklamá su mes komo Dios. Wak pa no hende no gaña bo. Sabi e kosnan aki tin ku sosodé promé ku Kristu bin. Awel, e ora ei, e ora ei nos ta, nos ta bai bèk na Revelashon dieskuater, kaminda versíkulo ocho ta bisa, I un otro angel, un di dos, a sigui bisando, El a kai, e gran Babilonia, el a kai, esun ku hasi tur nashonnan bebe di e biña di pashon di inmoralidat. Ke men di e mensahe promé di e promé angel a yega, pero nos ta mira ku e kaida di Babilonia awor ta ta e di dos i e di tres angel. Tende ke ta bisa? I un otro angel, un di tres, a sigui nan bisando na bos altu, Si un hende, skucha bon, vidente oyentenan, adorá E bestia i su imágen i risibí un marka na su frente òf na su man, e tambe lo bebe dje biña di furia di Dios ku ta wòrdu bashá puru den e kòmchi di su rabia. E lo wòrdu tormentá ku kandela. Ke men, vidente oyentenan, lo bo ke ta den e di dos otro angelnan aki? Sali fe Babilonia. Pa risibí marka. Anto, anto bo, bo tin ku keda den Babilonia. Anto e ora e ta bisa tambe bon kla na diesun, no, na diesdos, Aki ta e pasenshi i perseveransia di e santunan. Ya. Ku ta warda e mandamentunan di Dios i nan fe den Hesus. Nos ta bai serando, nos no por keda sin resa Revelashon dos, versíkulo dieskuater te ku dieseis, i tambe binti, bintiun, bintikuater i bintisinku. Laat mi lesa nan promé ku nos sera. Ma mi tin algu. algun kos kontra bo, pasobra bo tin einan algun ku ta tene na siñansanan di Balaam, kende a siña Balak pa pone un piedra di trompeká dilanti dje yunan di Israel, pa kome kosnan sakrifiká na ídolonan i pa kometé aktonan di inmoralidat. Asina ei, bo tin algun tambe ku na mes manera ta tene nan siñansa di nikolaitanan. P'esei Dios ta bisa nos, Repentí, sino mi ta bin serka bo i lo mi hasi guera kontra nan ku spada di mi boka. E spada di boka ta e palabra di Dios, segun Hebreonan kuater diesdos, e spada di dos fila. Kual ta e palabra di Dios? Amen, herman. Yanga, e koito no ta masha importante. Spada di mi boka, no? Sòru pa bo tin e bèrdat, e palabra, pasobra e guera ta bai en bèrdat loke Cristo bisa, loke Satanas bisa. Ok? Anto, sòru pa nos tin e e spada di su boka aki, nos tin ku tine dominá, ya ora e sak'é, e ta kue nos. Si bo ta bisa ma mi tin esaki kontra bo ku bo ta tolerá Jezabel. Exactamente, pasobra tin anticristonan, siñansanan falsu, e e esun di Nicolaitanan ei ta un secta gnostico, gnostis ta un creencia cu un ser humano ta contene un parti di Dios den dje. Sí, anto tur ei a brua e iglesia na final aki, of lo purba na bruele, pero esnan ku keda fiel wardando e mandamentunan i tin fe den Hesus, nan siguramente lo keda. P'esei e ta bisa den Revelashon tres versíkulo un, Skibi na e angel di e iglesia di Sardis, Esun ku tin e shete spiritunan di Dios i e shete streanan, pa mira el a bai bèk den mesun kos ku Juan a mira. Ta bisa esaki, Mi konosé bo obranan, ku bo tin nòmber di ta bibu, ma bo ta morto. Spièrta i fortalesé e kosnan ku a keda, ku kasi a muri, pasobra mi no a haña ku bo obranan ta perfekto den bista di mi Dios. Kimen Dios ta bisa nos repentí, drecha pa nos por kontra ku Dios. Amen, amen. P'esei kòrda loke bo a risibí i tende, i tene i repentí. P'esei, si bo no spièrta, lo mi bin manera un ladron, i lo bo no sa ki ora Mi ta bin riba bo. Ate a ke drobe, Melvin. En berdad, pasobra en berdad ora el a bisa ku e spada di e boka ke loke mi ta simbolisá e kastigu divino ku lo resultá si bo no repentí. Amen. Dus e ta duna nos chèns di bira fe dje mal kaminda. Anto versíkulo kuater bisa, Ma bo tin algun hende na Sardis ku no a mancha nan paña. I nan lo kana ku mi na blanku bistí, pasobra nan ta digno. O, aleluya! Ojalá ku kada un di nos por tin aña bistí blanku digno. Esun ku vense lo wòrdu bistí na paña blanku, i lo mi no kita su nòmber for di e buki di bida. Lo mi konfesá su nòmber dilanti mi Tata i dilanti su angelnan. Esun ku tin orea awe tardi, laga e tende loke Spiritu ta bisa na e iglesianan atraves di ami, Melvin i Boysie. E bèrdat, e Palabra di Dios a instruí nos asina. Aleluya! Ku bo Dios bendishoná boso awe tardi, asina ku boso tambe por ta kla pa haña e bistí blanku i por kana huntu ku Hesus den e bida nobo. Nos lo no bai sin sera ku un palabra di orashon i nos ke pa boso kompañá nos. Amoroso Dios, Tata Eterno, Danki pa e privilegio un bia mas ku awe tardi nos por a trese e programa aki pa prepará i ta kla pa kontra ku bo. Ojalá ku kada un ku mira e programa aki por komprondé ku nan tambe mester permití Hesus bisti nan e bistí blanku kual ta e bistí di hustisia di Kristu Hesus, asina ku nos por ta prepará ku ora e manifestá den nubenan di shelu. Nos ta kla. pa biba kuné eternamente. Amen. Esaki ta nos petishon i nos orashon huntu ku pordon di nos faltanan den e dushi i presioso nòmber di Kristu nos Señor. Amen. Aleluya. Un felis atardi te un otro un programa Diálogo Universal. Chao. Bendishon. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Pan p'e kambio, promé ku ta lat problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Òktober special? No no no! Super special! Un dieta balansá! Garlic salada, fruta, sopi, salada trahá, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla pará ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplimentunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na sinku 28 seis ocho sero kuater òf email nos na kbsnatural@hotmail.com. Sentro di Guia i Bida Saludabel t'e solushon pa bo problema di salú. Stop di kibra bo kabes ku printmento, ku printer, ku ink. Kòrsou, spesialmente Brievengat, Vestra, online printing and more. A4, A3, pretu ku blanku, di koló, tur dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos òf app nos sinku 23 97 43. Delivery tambe ta posibel. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app seis seis 43 sinku seis tres. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un 18, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá.